Lokað var að gosstöðvunum á Reykjanesskaga í morgun þegar að vísindamenn urðu skyndilega varir við mikið hraunflæði frá eldstöðinni. Þyrla Landhelgisgæslunnar sótti tvo ferðalanga á gosstöðvarnar og á vefmyndavél RÚV sást til manns ganga upp á gígbarminn. Börn í Sýrlandi eru svipt frelsi sínu, segir í nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Mæður þeirra hafa verið svipta ríkisborgararétti, börnin búa við illan kost og komast ekki úr landi. Allt að ár getur liðið þar til jarðgerð hefst að nýju í gas og jarðgerðarstöð Sorpu eftir að mygla fannst í þaki og burðarvirki stöðvarinnar. Forsvarsmenn Sorpu telja að mistök hafi verið gerð við hönnun byggingarinnar. Tvískiptur hrútur á Borgarfirði eystra þykir afar sérstakur, hvítur og hyrndur öðrum megin en svartur og kollóttur hinum megin. Ráðuneytið telur að tvö egg hafi runnið saman í móðurkviði. 10 rafkettir eru til húsa á hjúkrunarheimili Hrafnistu. Deildarstjóri segir að þeir séu góð viðbót á heimilið. Þeir gleðji íbúa og veiti mikilvæga nærveru einkum þeim sem eru með heilabilun. Gott kvöld. Lokað var fyrir umferð að gosstöðvunum í dag þegar hraun tók að flæða niður í Nátthaga. Glóandi hraunelfur byrjaði að renna undan storknuðu hraun í morgun. Það rann hratt og náði varnargörðum við Nátthaga krika á 20 mínútum og fór síðan að flæða ofan í Nátthaga. Björgunarsveiti voru kallaðar út fyrir hádegi til að koma fólki frá gosstöðunum við Fagradalsfjall. Opnað var svo að nýju fyrir umferð á svæðinu í hádeginu þó að gönguleið A sé áfram lokuð. Það voru vísindamenn að störfum hérna upp á fjalli og þeir verða varir við skyndilega mikið hraunflæði frá eldstöðinni, suður geldingadalina og niður þetta gil sem við sjáum hérna. Og hér var allt rauðglóandi, hraunelfur sem tegði sig hérna niður í Nátthagann. Þannig að við tókum þá ákvörðin í morgun að í samráði við aðgerðastjórn að loka svæðinu og auðlýsa rýmingu, en við fórum reyndar aldrei út í rýminguna. Við komum á staðinn og mátum aðstæður, rýmdum þetta svæði sem við erum á akkurat núna og það er lokað, en gönguleið C sem er langi hryggur hérna austan við okkur og eins gönguleið B sem er upp á Faraldsfjallið aðeins norðar, það er allt opið, þannig að fólk getur komið og notið gossins engu síður. En það er fljótt að slökkna í þessu, eða allavega lítur út fyrir það? Já, þetta er fun heitt ennþá, þó að þetta sé fara að storkna. Og þið fóru ekkert mikið út í rýmingar, en eitthvað þurftuðu að stugga til fólki. Hvernig gekk það? Það gekk svona upp og ofan, heilt yfir gengur þetta yfirleitt vel, en svo er alltaf einhverjir sem fara ekki að tilmælum. Það var einhverjum 40 manna hópur hérna neðar í Nátthaganum sem vildi labba hérna upp og fór hérna upp. En hér voru loftgæði mjög slæm og mikill hiti frá hrauninu í morgun. Landhelgisgæslan kom inn í verkefni fyrir Veðurstofuna í morgun og almannavarnir og þeir enduðu í verkefni með að taka tvo göngumenn sem voru komnir hérna inn á einkismannsland og reyndar þar langt út á hraun. Það er náttúrulega bara argasta vitleysa. Voru þeir komnir í einhverja sjálfheldu eða? Já, þeir ætluðu að labba að uppbrettu gossins þar sem hraunið kom upp. Ofan á hrauninu? Já, ofan á hrauninu. Það var í nógu að snúast hjá viðbragðsaðilum hér við gosstöðvarnar í dag og flestir tóku vel í rýmingu, en ekki þó allir, og eins og Sigurður kom inn á hér áðan þá þurfti Landhelgisgæslan að koma tveimur mönnum til bjargar sem voru komnir langt inn á hraunbreiðuna. Svo klukkan 10 í morgun sást á vefmyndavélum þar sem að maður stóð hreinlega á gígbarminum í Geldingadölum. Hjá mér er Helgi Einarsson, hann er varaformaður björgunarsveitarinnar Þorbjarnar í Grindavík. Helgi, veist þú eitthvað þetta atvik og hvernig verður þér sem björgunarsveitamanni við að sjá slíkt athæfi? Veitir hún ekkit frekar en það sem maður hefur séð í fjölmiðlum, en mann er ónotalega bregður þegar maður sér fólk leggja sig í svona óþarfa hættu. Er það oft sem þið sjáuð fólk leggja sig í svona mikla hættu? Nei, heilt yfir passar fólk sig hérna, en það er alltaf einn og einn sem er aðeins og kærlus. Þyrftir hreinlega að setja upp skilti til að vara fólk við þessari hættu sem hér er? Maður skildi halda að það ætti ekki að þurfa að vara fólk við að labba á nýstorknuðu hraunni, en svo virðist vera.
Guðni, hversu langt geta viðbragðsaðilar gengið í því að bjarga fólki sem búin að koma sér í slíkar aðstæður? Já, það eru rauninni skýr skilaboð til okkar fólks á svæðinu að við göngum ekki út á nýstorkna hraunið og leggjum okkur í þannig hættu. Þannig að það spurning hvort að gæslan myndi geta sóttug. Akkurat. Við látum þá þessu lokið héðan frá gosstöðunum í dag. Já, kæra þakki fyrir það, Hjördís Rut. Og við ætlum að snúa okkur öðrum. Jarðgerð í gas og jarðgerðarstöð Sorpu í Álfsnesi gæti legið niðri í alltaf eitt ár á meðan að gert við mygluskemmdir í húsinu. Forsvarsmenn Sorpu telja að mistökin líki í hönnun byggingarinnar. Gæja hóf starfsem í ágúst í fyrra og byrjunin hefur verið brösug. Kostnaður fór langt frá áætlun og moltan sem þar gerð hefur reynst ónothæf. Nú hefur síðan fundist mygla. Þótt að sé ekki nema ár síðan stöðin hóf starfsemi, þá byggingin strax farin að láta verulega á sjá. Við sjáum það best á þakinu, en þar eldvarnamálningin farin að flagna af og þar undir mygla. Þakið og burðaverkið úr tré og telja forsvarsmenn Sorpu að mistök hafi verið gerð í hönnunarferlinu. Það sem nýtt við þessa og öðruvísi en aðrar jarðgerðarstöðar að við erum með sigtuna moltu innandyra og það hluti af samkomulaginu sem var gert á milli eigenda að hætta urða. Að við myndum byggja gas- og jarðgerðarstöð og vera með sigtunina inni til að sporna við lyktarmengun sem eitt af því sem mosfellingar hafa kvartað svolítið undan. Þannig að mögulega liggur þar þar að sú ákvörðin að sigta inni valdi þessum skemmdum? Mögulega, en þá hefðum við átt að taka tillit til þess þegar húsið var hannað. Í tilkynningu Sorpu segir að upplýsingagjöf til stjórnar á byggingatíma hafi verið verulega ábótavant og jafnvel villandi. Það eru þetta umhjósunarefni af hverju glæni stöð er strax byrjuð að mygla eðlilega. Það var ekki borið undir stjórn alveg tiltekin smáatriði í hönnunarferlinu en ég velti því líka fyrir mér hvað brást í forsendum hönnunarferilsins. Jarðgerðin liggur niðri þangað til lausn vandas verið fundin en gasgerðin heldur áfram. Allt þetta kemur til með að kosta tíma og peninga. Hugsalega þurfum að bæta í loftræstingu og við þurfum hugsalega að flytja sigtunina út í annað húsnæði. Þá erum við að tala af allavega um 6-12 mánuði sem þetta getur tafa okkur. Og það er þá væntanlega einhver kostnaður sem lýst að þessu? Já, alveg örugglega. Ég býst við að vera 20 milljóna. Óháðir eftirlitsaðilar verða fengnir til að meta umfang vandans og komi í ljós að handvum hafi orðið í hönnun og efnisvali mun Sorpa leita réttar síns. Stöði fór langt fram úr fjárhagsáætlun. Moltan sem þar gerð ekki nothæf og svo nú kemur mygla, þetta ekki orðið svolítið mikið? Æ, það erfið fæðing að koma hringrásahagkerfinu á höfuðborgarsvæðinu á koppin, vissulega. Þetta er nýjung, við erum að innleiða hringrásahagkerfið, gæja er mikilvægur liður í því. Framtíðin í Sýrlandi er allt annað en björt, segir í nýri skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Hálf milljón manna hefur verið drepinn og 5,6 milljónir hafa flúið land á þeim rúma áratug sem átökin hafa staðið. Börn búa við skelfilega aðstæður í landinu. Flóttafólki er ráðlagt að snúa ekki aftur til Sýrlands. Frá því að átökin í landinu hófust voru 2011 hefur mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna skilað 20 skýrslum Sýrland. Þessi í svipuðum anda, ástandi í landinu skelfilegt. Paulo Pinteiro formaður sjálfstæðrar rannsóknarnefndar. The overall situation in Syria looks increasingly bleak. In addition to increasing violence, the economy is plummeting and widespread community transmission of the COVID-19, we cannot forget that, seemed unstoppable by a healthcare system decimated by the war and lacking oxygen and vaccines. Líkt og annars staðar í stríðshrjáðum löndum búa börn við ömurlegar aðstæður. One of the most scandalous features of our report is what is happening with the estimated 40,000 children held in Al-Hol and other camps. Nearly half are Iraqi. 7,800 come from nearly 60 other countries. Most foreign children remain deprived of their liberty since their home countries refuse to repatriate them. Þetta eru börn mæðra sem fóru til Sýrlands og giftust íslamistum
og voru í kjölfarið sviptar ríkisborgararétti í fæðingarlandinu. 30 months, 2.5 years into this situation, and I think most people are now in agreement that the children should be home, and in fact the mothers should be brought back with the children, and most countries ought to be able to have judicial systems to deal with the challenges of how they deal with the mothers that they bring home with the children. Unglingsdrengur var í gær lagður inn á Landspítalann vegna fylgikvilla COVID-19 smits. Þetta er fyrsta barni sem leggst inn á spítala vegna koronaveirunnar hér á landi. 105 börn eru sem stendur með virkt COVID-smit. 80% 12 til 15 ára barna mættu í seinni bólusetning á mánudag og þriðjudag. 26 koronaveirusmit greindust innanlands í gær. 18 voru í sóttkví við greiningu en 8 utan sóttkvíar. Dýraverndunarsinnar hafa gagnrýnt harðlega færeyinga eftir umfangsmikil hvaladráp síðastliðna helgi. Færeyingar hafa lengi haft þann háttinn á að smala hvölum inn í þrönga firði við veiðar. Yfir 1400 lyftrar sem eru tannhvalir af höfrungætt voru drepnir við Austurey síðastliðin sundag. Það metfjöldi en í fyrra voru 35 lyftrar veiddir og 600 grindhvalir. Jakob Westergaard, sjávarútvegsráðherra Færeyja, efast að veiðarnar hafi áhrif á útflutning þrátt fyrir gagnrýnina. Ekki hafi verið neitt athugavert við hvaladrápin helgina og færeyingar eigi óhræddir að halda í hefðirnar. Samgöngumál, sjávarútvegsmál og málefni öryrkja voru helst í brennidepli þegar að fulltrúar allra flokka í norðaustur kjördæmi mættust á ráðstöfu í gær. Stjórnmálfræðingur segir að það hafi komið á óvart hversu hófstillt umræðan var. Fulltrúar allra frambúða í norðausturkjördæmi mættust í gær í beinni útsendingu á Rás 2. Þar fengu þeir tækifæri til að koma helstu áherslumálum sinna frambúða á framfæri, auk þess sem tekist var á málefni kjördæmisins. Birgir Guðmundsson, stjórnmálafræðingur, fylgdist vel með fundinum. Mjög fannst þetta áhugaverður þáttur að mörgu leiti, eins og reyndar þessi kjördæma þættir eru, þeir eru mjög mikilvægir held ég svona í þessari kosningabaráttu, þar sem að allir fá svona jafnt tækifæri til þess að tala bæði þeir sem eru svona nýkonur og þurfa að sína þeir hafi erindi og eins hinnir sem eru þegar til staðar á henni pólitíska sviði. Hann segir að umræðan hafi verið nokkuð hófstillt auk þess sem efnistök hafi komið nokkuð á óvart. Þrátt fyrir það að þáttastjórnum væri svona að stýra þessu svolítið inn á svona kjördæmamál, sko, til dæmis eins og sjávarútvegsmál og annars slíkt, þá fannst mér sko sér mál kjördæmisins ekki vera mikið rædd þannig. Hann segir frambjóðendur hafa stigið varlega til jarðar þegar koma því að ræða sjávarútveginn sem stórt mál í kjördæminu. Þetta er svona kjördæmi þar sem að, já, sem við myndum kalla raunhagkerfið er mjög stórt og mikilvægt. Að þá var í umræðinu sjávarútvegsmál sko mjög tónað niður frá því sem maður þekkir úr landsumræðinu umræðan það hvað þyrfti að gera í sjávarútvegsmálum, en voru svona hófarir í að tala um kvótakerfið en vildu sem sé lagfæringar og það virtist allir vera þar sko. Menn kannski menn og konur svolítið að passa sig? Já, augljóslega, þetta er þeir vita hvar þeir voru að tala og við hverja þeir eru að tala í rauninni. Kjördæmafundir hafa nú verið haldnir í 4 kjördæmum af 6. Nálgast má upptökur af þeim á rúf.is. Íslendingurinn sem sat tíma í gæsluvarðhaldi vegna morðsins í Rauðagerði í Reykjavík og hefur verið sagður umfangsmikill í undirheimum aftók með öllu að hafa komið að morðin á Amanda og Becky Ray. Vitnaleiðslur héldu áfram í Rauðagerðismálunni í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag og gaf Íslendingurinn skýrslu eftir hádegi. Hann kvaðst ekki hafa átt í útistöðum við Armando og sagðist einungis hafa þekkt hann lítilega. Hann sagðist þó hafa vitað að samskipti milli Armandos og Angeline Starkais sem játað hefur morðið á sig hefðu verið stýrð. Hann hefði hins vegar ekki vitað til þess að tilstæði að myrða Armando né hefði morðið verið framið að hans undirlagi. Lýðræðið er rauður þráður í öllum áherslum Pírata fyrir kosningarnar. Halldóra Mogensen, þingflokksformaður Pírata, segir borgaralaun hluta framtíðarsýn Pírata í efnahagsmálum. Flokkurinn muni sömuleiðis leggja áherslu á forvarnir og skaða minkun í heilbrigðisstefnu sinni setjist þau í ríkisstjórn. Halldóra segir að flokkurinn muni eingöngu mynda ríkisstjórn með flokkum sem ætli að innleiða nýja stjórnarskrá á næsta kjörtímabili.
Flokkurinn hefur áður sett þetta stefnumál sem skilyrði fyrir stjórnarþáttöku, en það gerðu þau einnig í stjórnarmynduna viðræðunum árið 2016 og 17. En eru þið ekki svolítið að dæma ykkur úr leik með þessu? Nei, eins og ég segi, við erum búin að gera þetta tvisar áður og viðræðurnar þær strönduðu ekki á nýju stjórnarskránni, þannig að við sjáum ekki að þetta ætti að vera vandamál. Það eru flestir flokkar hljóta að vera sammála um það að við getum fundið leið til þess að virða þjóðarviljan. Annað er bara ekki lýðræðislegt og flokkur eins og Píratar, lýðræðislegur flokkur, við getum ekki annað heldur en staði við það. Halldóra Mogensen verður gestur í forystusætinu að loknu Kastljósi og menningunni klukkan 8 í kvöld. Sérkennilegu hrútur fættist á Borgarfirði eystra í vor og kom enn sérkennilegri af fjalli nú í haust. Hrúturinn er eins og tveimur ólíkum skepnum hafa verið skeytt saman eftir endilöngu og ráðunautur telur að þarna sé á ferð afar sjaldgæft fyrirbæri. Á bænum Njarðvík við Borgarfjörð eystra býr Andrés Hjaltason. Hann ætlar að sýna okkur hrútin Helming. Þetta er engin venjulegu hrútur. Hægri hliðin er hvít en sú vinstri svört. Hann var nefnilega dálítið vankaður þegar hún bar. Hann var alltaf með svona skakkan haus út að aðra hliðina og var það í nokkra daga. Og þess vegna fórum við nú eitthvað að svona skoða hann betur og sáum þá þess að líta samsetningu í honum. En svo ekkert meira með það heldur, var hann bara sleppt í vor. En svo þegar hann kom í rétt í haust að þá var hann komið horn öðrum meginn en kollóttur hinum meginn og þá fannst manni þetta nú ennþá merkilega að þetta skyldi vera til. Það er kannski svona það sem er líklegasta kenningin að þarna hafi farið á stað tvö frjóvguðegg sem hafi svo runnið saman í móðurkviði og myndað eitt fóstur. Og þetta er kallað kímera á svona erðafræðimálinu og er svona frekar sjaldgæft eða mjög sjaldgæft en þekkist þó í dýraríkinu. Sérstaklega alveg frá snoppu og aftur á dindil er bara alveg regla strika. Það er bara svart öðrum megin og hvít hinum megin. Fæturnir eru hvítir öðrum megin og svartir hinum megin. En það er svona ekki eins greinilegt að sjá á bakinu og ekki fram á haus. Helmingur verður ekki sendur í sláturhús, en það þykir tvískiptur pungurinn á honum spennandi. Eistun eru mis stór. Ég veit ekki hvað ekki finnur sagðir, hvort hann fyrir einhverja rannsókn. Já, það væri náttúrulega til að byrja með mjög spennandi að semja við bóndanum að setja hrútin á og prófa að setja svona ýmsa liti af ám undir hann og sjá hvað gerist. Hvort hann er frjór, kannski fyrir það fyrsta og svo hvaða litasamsetningar og hotnalag kemur undan honum. Hvort hann er frjór kannski öðrum einn og ekki hinum einn og það er mögulegi að það komi sáðfrumur frá tveimur mismunandi eistum með mismunandi sérst erðaeiginleika. Við höldum okkur í dýraríkinu eða næstum því. Meðal íbúa á hjúkrunarheimili Hrafnistu við Sléttuvegi Reykjavík eru 10 kettir sem eru nokkuð óvenjulegir. Þeir veita íbúum mikla gleði og félagsskap og deildarstjóri segir að þeir hjálpi þeim sem að eiga erfitt með að tjá sig. Þetta er Tómasína, hún er svona mjúk og malandi eins og kisur eiga að vera. En Tómasína er engin venjuleg kisa, hún er rafkisa. Þetta hefur, bara mikið lukka hjá heimilismönnum sem að og þá kannski sérstaklega hjá þeim sem eru með heilabilun. Og og þá er þetta raunveru bara þetta veitir þeim svo mikla nærveru, þetta er náttúrulega bara margir að glíma við félagslega einangrun og þessar kisur eru raunveru, það er mjálma, það hreyfa sig og mala. Þetta er mikið notað og það er alveg tekið kisurnar upp í rúm og kurt með þær. Það gefið þeim að borða og svona alls konar. Rafkisurnar eru í nokkrum lítum og þær hafa alla fengið nöfn, 5 stráka og 5 stelpunöfn og þegar fer að hægjast á þeim er einfaldlega skiptum rafhlöðu. Þær eru meðfærilegri, gengur og gerst með ketti, hvorki klóra né fara á flakk. Já, þú ert móttinn. Og engin með ofnæmi fyrir þeim, sem er stórkostir. Ólöf Björnsdóttir er einn þeirra íbúa sem njóta góðs af félagskap rafkisana. Já. Honum Valla líður vel í fanginu þínu. Já. Æ.
Þetta er náttúrulega örfun, bæði náttúrulega bara þessi mjúka áferð á þeim og heyra malið í þeim og hérna þarf mjálma og þetta er svona, eins og segi, svona, já, þetta er þessi nærvera sem vantar oft og það er alveg ótrúlegt að sjá marga sem eru kannski að tjá sig lítið, sitja í hjólastólnum að fá þessar kisur í hérna fangið, það bara lifnar yfir þeim. Það er svo fallegt að sjá það. Kisuna gera gagn? Algjörlega, við bara, eins og segi, við erum mjög lukkuleg með þessa tíu sem við eigum hérna á Sléttuveginum. Já, og í Kastljósi kvöldsins verður rætt við Vivek Kotecha öldrunarheimili í Bretlandi og hvernig hagnaði komið undan með bókhaldsbrellum. Einnig verður rætt við formann samtaka fyrirtækja velferðarþjónustu flækjustig í kerfinu hérlendis og skiptingu verkefna milli sveitarfélaga og ríkisins. Og þá ætlum við að huga veðri. Það gengur í suðaustanátt kalda eða strekking með rigningu í kvöld en hægari og léttskýjað norðaustan til. Það dregur úr vindi og úrkomu suðaustanátt í fyrramálið en önnur lægðarbóla kemur upp að landinu sunnan og hafi síðdegis á morgun með meiri úrkomu einkum sunnanlands. Hiti breytist lítið og verður hámarkshitin í kringum 17 stig á norðausturlandi. Hrafn með svona viðurfræðingur fyrir nánari veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Helga Margrét Höskuldsdóttir sér þær í kvöld. Spilað er í undanúrslitum bikarkeppni kvenna í körfubolta í kvöld og mun koma í ljós hvaða lið spila til úrslita. Átta liða úrslit mjólkubikars karla hófust í dag. Og bandaríska knattspyrnusambandið hyggst bjóða karla og kvennalandsliðum sínum sama launasamning. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá að fara yfir helstu atriði fréttanna í kvöld. Lokað var að gosstöðvunum á Reykjanesskaga í morgun þegar vísindamenn urðu skyndilega varir við mikið hraunflæði frá eldstöðinni. Þyrla Landhelgisgæslunnar sótti tvo ferðalanga á gosstöðvarnar. Á vefmyndavél RÚV sást til manns ganga upp á gígbarminn. Börn í Sýrlandi eru svipt frelsi sínu, segir í nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Sýrlenskar mæður sem giftust íslamistum hafa verið sviptar ríkisborgararétti. Börn þeirra búa við illan kost og komast ekki úr landi. Allt að ár getur liðið þar til jarðgerð hefst að nýju í gas og jarðgerðarstöð Sorpu eftir að mikla fannst í þaki og burðarvirki stöðvarinnar. Forsvarsmenn Sorpu telja að mistök hafi verið gerði hönnun byggingarinnar. Tvískiptur hrútur á Borgarfirði eystra þykir afar sérstakur, hvítur og hyrndur öðrum megin en svartur og kollóttur í hinum megin. Ráðunautu telur að tvö egg hafi runnið saman í móðurkviði. 10 rafkettir eru til húsa á hjúkrunarheimili Hrafnistu. Deildarstjóri segir að þeir séu góð viðbót, þeir gleðji íbúa og veiti mikilvæga nærveru einkum þeim sem eru með heilabilum. Þessu er verið lokið. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld bæði í sjónvarpi og í útvarpinu og við minnum á vefinn og rúfvarpið. Og svo kosningavef RÚV, það sem til dæmis getið tekið kosningapróf til þess aftur grá hraða og kjósa en þessum fréttatími lokið og verðið sæl. Á RÚV í kvöld. Alþingiskosningar 2021, forystusætið. Formenn stjórnmálaflokkana sitja fyrir svörum störf sín og stefnumál. Með okkar augum eru margvelunaði þættir sem vakið hafa athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Neyðarvaktin er bandarísk þáttaröð slökkviliðsmenn og bráðaliða á slökkvistöð 51 í Chicago. Alþingiskosningar 2021, kynning á framboði. Kynningarefni stjórnmálaflokka í framboði til Alþingis.